Halo kawanua, baku dapa lagi deng kita di channel Mulu Pidis. Oke, jadi hari ini kita mo ba-reaction. Ada satu lagu dari Weird Genius, depe judul Latih, dan mungkin ini kita terlambat ba-reaction karena so viral lebih dulu. Dan tadi di Instagram ta lia-lia bagus-bagus depe video. Ini soal kayak apa, make up challenge, challenge begitu. Jadi dorang ba-challenge dorang pe muka sama deng di video klip di Latih. Nah, seperti apa depe video klip? Mari torang bauni. Let's go. Oh, ini anak-anak, guys. Oh. Asik. Oh, keren. Dia pakai lighting. Keren, keren. Gila. Lumayan sih, lumayan. Cuma tadi agak bikin kaget. Lumayan sih. Bagus, bagus, bagus. Bagus, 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 bagus. Ini baru video pembukaan ya, baru pembukaan. Nanti ada lagi yang lebih keren lagi. Coba kita cari dulu nih. Oke, yang ini. Sik. Oh. Asik. Lumayan depe transisi bagus. Oh, nggak terlalu seram sih, cuman lumayan lah, dari 1 sampai 10 mungkin, dari 1 sampai 10 mungkin kita kasih dia 6. Boleh lah, boleh, boleh. Oke, yang ini. Oke. FPS-nya sih patah-patah, tapi boleh lah. Oke. Oh, ini kayak apa? Tarian Bali, kayak tarian Bali, ah, betul. Kayak tarian Bali. Ah, gila. Ini baru make up. Bagus sekali. Gila. Oke, bagus, bagus, bagus. Dari 1 sampai 10 mungkin 8. Belum terlalu, kita belum dapat yang paling bagus. Oke, oke, oke. Torang cari. Ya, ada yang ini. Oh, cewek gagah. Gelap-gelap ini. Apa ini dia bikin? Apa dia bikin gelap-gelap? Ah, biasalah. Oke, biasalah kalau bisa-bisa begitu, ta nda terlalu suka. Ini mencari depe makeup yang bagus sih sebenarnya. Oke, yang ini coba. Oke. Ya. Sip. Oh. Oh, kayak dianiaya dia. Oh. Gila. Gila. Serem sekali kalo nyanyi begini. Eh, itu mata. Oh. Kayak sesane ini. Gila. Ada ya begitu ya. Dan kreatif sekali dorang ja biking ni video ini. Biking kaget ya. Oke, yang ini. Oke. Biasa sih. Oke. Oke. Coba. Dia cuma pake topeng, jadi tarian Bali lah. Cuma pake topeng. Oke, next, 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 next. Cari yang lebih bagus lagi. Mungkin ini. Ini kayak depe genre ada depe gendang-gendang. Oke. Oke. Nah, cocok sih dorang da, apa, da remix ni lagu. Nah, cocok sekali, cocok sekali. Coba kita mau cari yang kayaknya ada yang lebih bagus nih. Coba ini. Oke. Oke. Untuk sama pe suara itu biking nafsu. Padahal video so bagus sekali. Oke, torang cari yang lebih gagah lagi, lebih seram lah. Ah, ini mestinya. Oke. Oh, ini cowok. Oh, cowok. Eh, iya, cowok, cowok. Anjay, dia pake rante. Oke, lumayan bagus sih. Oh. Oh, iya. Lumayan bagus, lumayan bagus. Coba yang lebih seram, coba ini. Oke. Oke. Bagus sih, depe transisi bagus. Kayaknya bagus depe ending. Oh. Oh ya, Ratu Pantai Selatan. Asik. Oh gila, ini paling top ini, paling top ini. Oh, duh, duh. Ini paling bagus. Karena dia mulai dari depe ekspresi lagi pas di depe ending, ba makeup, ba setang-setang begitu, depe ekspresi memang luar biasa. Selama ini, selama dari awal sampe ini, masih ini lebih bagus. Itu laeng-laeng belum terlalu bagus sih sebenarnya. Coba, paling ada lebih bagus lagi. Cuma kita mo cari dulu. Ini, karena ini su banyak skali orang babeking sih. Mana? Coba dang, mana, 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 kase, kase, kase kamari. Coba ini. Oke. Oh, gila. Oh, gila. Oh, shit. Oh, bagus kemarin. Dia pake lensa, soft lens. Uish, depe mimik saja, gila, bagus skali komang ini. Oke guys, sampe di situ jo kita pe reaction tentang Lathi ini. Memang katu gaga dong pe make up deng memang dong pe ekspresi menjiwai satu peran itu memang luar biasa skali. For ngoni yang suka ni video, jangan lupa untuk klik tombol subscribe. Kalau belum subscribe, tekan lonceng kalau su abis subscribe, supaya tiap kali kita upload video, ngoni dapa notifikasi. Oke, like, share, komentar kalau ngoni suka. Dan nanti baku dapa ulang di video selanjutnya. Oke, dadah.